Tini ni o Christmas 2024 bisini wngwi nai puila o chini Kaitorno tei teibo tini o mothani chini yang okra juro nukha chini okra rokno bo tei mothani sikla rok tei chwrai rok tei joto leader rok tei nukha Guru Dayal ni bai tei biyang komo yang o bising na komo. Chini bukhuk rokno chwng nukha. Ang bagwi borok jotono no belai khe hambai yapharo chini nukhungni tei ani bektigoto wngwi nai norok jotono no Subrai Jisuni mung bai khapangni hamjakma chibai tini Christmas tei New Year ni wngwi nai norokno hambai yapharo. Kwchwng saimano. Tini hinkhe 2024 bisini Christmas. 2024 bosor swkang Jisu o swngcharo achaimano twinai borok khatung khacha khe lamsoklaiwi tinini o sal kotorno salno nasinglai tongo. Tini o chwng mankha chini bwskango o sal kaham. Abo belai hambai. Hwnkhe tini kok khasi laijak jora na. Jora nangphuru hwnkhe kuchuk yangwi thango. Nangya phuru khe jora available wngkha, somoi kwbangma tongo. Tini phungni simi ang nongkhormani. Wng nongkhormani kebo khan no kawan bagwi kanima phaikha. Tei yang yang thangwi baptisma nang bagwi jora. Belai kaisa phai hwnkhe samono call khaima naikha. Abo tukya ko sobai rok. Hwnkhe nong secretary no call khaini khe. 11:30 rogo sopai khe chukun hwnwi sopai da mano maya khub dojak. Phatar tukukha ri kani hwnkhe nuka ono kansai hakhe khaini khe. Tei belai khe tongthogo tini o salno chwngmani khapang salo. Tei ani logi o phaikhe ani bwsa khoroknwi tongo, ani khe khoroksa. Khoroknwi khe phaima laikha. Tei kaisa tini rally bo tongo chini, chini party chwngbo khlaina tongla. Chwng khe CPM buya, Congress buya, Tipra Motha buya na. Chini party alada tongo, chini khe Jisuni party. Tini Khumulwngo rally kotor wngnai. Hwnkhe taklai hwnkhe gari rok bai thang phano gari bai rally khaiwi him joto ma him lai sinai hinwi nai abo salaijak tongmani bagwi. Ta hwnkhe duita hwnphano duita bo chengma laikla. 2:30 rok bai kalai, 2:30, 3ta rok bisingo no abo chengma. Hwnkhe jang bo Kaitorno belai khe hambai yapharo. Tini chini theme oro rijak nukha, ang abono poriwi no, hwnkhe swiman ma nangnai, poriliya hwnkhe na, abono twi no chwng kok salaina. Ta hwnkhe muitu mano nokmar abono. Nokmaro puila chwng KBA khlai phuru khai phuru bus borok manya khe tini onek borok kwbang hai kupulung hai nukha. Khe swkango khai phuru bus bang bang mang nukya ta, kisa kom hai. Hwnkhe tini nai nai kwtal baptisma rok nang kha, alka jaga nang phai khe ang nai chini twi thwngno ma swimani. Tei kwbangma hai nukha, belai khe tongthogo. Norokno nugwi nai. Ta khe obono muitu mano, tabuk se SNBA, KBA hwnlai tonglai borok rok. Agi no motha chengphuru simi no, chwng khe yago, ang aphuru yago tong lai yang Chopanagar area o. Ta khe hai phano Khumulwng circle aphuru tongphuru rok ta. Chopanagar circle wngya kho ta. Hwnkhe aphuru bo yang motha rok chenglai ma bai. Hwnkhe jora jora khe muitu mankho. Puila motha chikon sa tonglaimani aboni uklogo khe Second Nogora thanglai tongo. Bini aroni se tei kaisa bera nok tanglainai aro phaile. Hwnkhe aboni ulo se yango motha nok tanglaimani na. Yango kutha tanglainai paima lai ang tongphuru. Takhuk rang rijak ya to bangki din bumani. Rang. Hwnkhe chini deacon da Birkumar aphuru sao amo pai sima lai liya. Ang bo thwi jokmani. Watwi phini tong tang khe thukruk lai nikha sao. Hwnkhe kham kheno nwng abo bebsa khaigra di hinwi sao wngkha ba. Mistri rok no bangki tiphikha ta, jesma naikha de. Hwnkhe chini kok wngkha ta khe nabla. Hwnkhe olo phano laima rwjagwi thangkha. Mane pok kha ta ang bo, borok bo olo khe pok ya swngkha. Norok rang nana nai swngkha ta, naliya hinwi sao. Rwjagwi thangkha ta rang. Aro tin bulaimani. O watwi se motha nini o kotha tisalaima jaga ta. Hwnkhe kwbangma gotna tongo, kok sakhai, kok sabai, hai dibo na? Tei Kaitorno belai hambai. Hwnkhe agi rogo lama rokbo hamya tini je nuk phaimani tabuk hwnkhe onek poriborton wngbaikha lama rok. Mane thanglai phainani kaisa subida wngbaikha. Aphuru rogo bo yak nok nokni hai khe nok kwrwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe nok kwbangma nukha. Tei chini borok rok abono asole bahai khe abo mane swlaijagwi phai, transform wngwi abono borok rok asole. Asole abo Kaitor se twrwk twrwk khe bororokno swlaibainai naithok khlai sajwk ta. Abo nwng ang khe chwng uansugwi maya. Abo bahai khe abo hai wngkha khe se borokni chwng ta. Kaitor khe agino settle khai tono. Bahai khe bororokno bumtwi jagao twlangwi bororokno naithok khlainai para rok poribesh rok khlainai abo. Abo chwng uansukya. Kok sabaiya, kok sakhai. Hadi ang oro tini chini swijak tongmani. Isaiah ni 9 ni 6 pod. Ang khe chini kok bai pori, chini kok bai. Chini bagwi chwrai khoroksa achaikha. Chwngno chwla bwsa khoroksa rwjakkha. Tei bini bangrao sakao-no ha naikolphangni barja rwjaknai. Hakhe bini mung wngnai uanama singcha kok biti rwnaisa, phan gwnang Kaitor, mol brum brumni Apha, khakchangni Bugra. Kaitor bini kokthai porimani bisingtwi khe chwng oro tongnai jotoni sakano Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlaithung. Kisa suri. Hamari rw chini Kaitor, nono o bipor jorao nwng chwngno achairokni simi tei tini 2024 bisi jora chwng oro tongnai jotono chwngno omor kolok khe tei chini langmano nwng chubaui tini chwngno 2024 bisini Christmas nwng achaimani salno chwng pal khe kuthumwi palai mankha, bagwi nono belai khe hambai. Tabuk o jorao nini kokthaino ang kisa sa uansuk lainai, o jora nwng chwngbai tongo. Nini mung lobna twi khe bebak hamyani chakiri puila paithak jora chubai tongo hinwi kwthar Jisu nini mung kwthar bai suri sano. Hwnkhe chwng onek somoio saimani bagwi chini uansukmung naharmung kisa bejoa wngo. Asole Christmas, o Christmas mani tamo? Chwng obono elambak porilaio, mwsalaio, tongthoklaio, hai phano bini meaning no chwng onek somoi saimaya wngo. Kaham khe bujiya ta. Abono baptisma thangphuru ma swngo, "Norok tang khainani Khristan wngna muchung? Tangwi norok Khristan wngna hwn?" Kisa sai khna rwgadi hwnkhe sai maya. Baksa khe sora sora ang norok yakarnai, samung hamyano yakarnai hwnwi sakha. Hwnkhe asole Khristan tangwi wng? Aha, nangkukmani kok hwnkhe sai maya. Miya bahai nai Canada sora khoroksa borokno rwphuru, prai 60 bosor hai boyos. Ang tei chuak nwngle ekdom Jisuno hamjagwi phaio hwnwi sao. Tangwi nwng hamjak hwnwi swngkha. Tangwi nwng hamjak? Hamjakmani to kaisa uddesho tongo, hai diba? Bini kaisa meaning tongo. Baptisma rwna swkang swngkha. Tangwi nwng hamjak hwnwi swngkha. Hwnkhe sai manliya aphuru khe. Hwnkhe chwng Christmas khlailaio, rwchap laio, suri laio, motha phaio, hai phano sai maya. Hwnkhe saimaya wngkha khe jekunu somoi pogwi mano. Tabuk norokni bisingo bumung ang saini mano, norok ang sai khna rwna aswk kwbang mano. Ayang lama hwnba lai kha. Ang omtwi sini samna ang saimaya wngkha nai. Siniya ta kaham khe. Tei diba siniya hwnkhe bwkhao kwlaiya. Jekunu jinisno saimana nangkha. Hwnkhe Christmas mane abo tamo? Chwng Elambago tini nukha. Tamo nukha? Chini bagwi chwrai khoroksa achaikha, chwngno chwla bwsa khoroksa rwjakkha. Bini, tei bini bangra sakaono ha naikolphangni barja rwjaknai. Hwnkhe obo wngkha Kaitor chwngno kaisa special babe chwngno gift rwmani. Chwngno magwnang sini rwmani obo. Tangwi bo magwnang rw. Magwnang to langkha rini hwnwi tangwi rw, rwmani ni karon tongnai. He diba, karon sara jekunu jagao tini chwng oro sopaima bo karon tongwi sopaikha, he diba. Norok bo tini twma bar phano. Budbar, chini kok bai khe chwng mani ang bo maya ta, he diba. Chwng je phwrwngwi tisajak wngkhe abono no muitu mano. Khe budbar rogo norok waisa phano kono kuthumnai bo jagao bwskang maso 25 tarikh no oro kuthumya. Nichoi tini ni karon tongkha. A karon tamo hwnkhe Jisu tini ni salo achaimani hwnwi chwng bo rok thaio. He diba? Aboni bagwi Kaitor chwngno bini sajlano o swngcharo rohormani. Abo wngkha gift hinwi chwng hamjakmani. Chwng yango Isaiah nino 7 ni 14, 15 poto pori khe chwng nugo ah jaga. Bo chwngno hamjakmani mari rw hwnwi sa. Tangwi hamjak? Kaitor chwngno tangwi hamjak? Abono chwng saimana nang. Kaitor chwngno hamjakmani uddesyo wngkha tamo? Bo chwngno yak bai kha chwngno tak kha hwnwi swnamkha. Kebo Kaitorni swnamjakya to tongmani borok. Ano le Kaitor swnamliya na hwnwi ne. To tongna khoroksa swk. O kamirogo to tongna. Tripura o to tongna. Kaitorno bade ang le ahaino achaikha. Kaitor le ano takya hwnwi ne. Khoroksa swk achainai to tongna. Tripura bade alka state o phano thangdi, India phano thangdi, sara world o phano thangdi. To tongna. Kaitor bade borok ang seng seng achaio, ano alka Isor se tago hwnwi nai. Borok rok to tongna. Kwrwi na. A bo takmani bagwi chwngno hamjago hwnwi sa. Hwnkhe chwngno hamjak lako. A hamjakmano borok rokno saimani bagwino as a gift hisabe chwngno offer khlaikha hwnwi sa. Jisuno rohorya hwnkhe Kaitor chwngno hamjakmano chwng saima hwno, saima ma khumle. Tabuk khoroksa borokno chwng as a bahan bwthwini hinwi khoroksa borokno chwng borom khlai khe thangwi chibai phwrwui nai. Bo chini motha phaikha hinwi chwng bukhuk bai phano saui prokash khlaiwi de. Tumung Kaitor chwngno hamjakmani abo bini sajlano rohorya khe chwng saima hwno, chwng saimaya. Bini sajlano rohormani bisingtwi khe chwng saimankha, bahai khe saiman. Bini sajla susuk, sajla khoroksa susuk tongmano se nono ano hamjakmani bagwi bo gift rohorwi mano. A gift bo taisa phirogwi de tla. Chwng gift rwkha hwnkhe phirogwi de na chwng manwi rok buini yapharkha hwnkhe nai na bwle. Hwnkhe a gift bini abo wngkha swngcharni borok bai belai khe pherlai hwnwi sao. Bini a gift rwmani, Kaitor chwngno gift rwmani ta, chwngno upohar rwmani abo sak sao mungsa mani keboni bai salai. Kaitor le ang rwma hai khe ano rwkha hwnwi chwng hwnwi yama. Kaitor je special babe chwngno gift rwmani abo. Kebo Kaitor hai khe gift rwmani solai solai khe tong. Kaitor gift rwma hai khe. Chwng borok munisirok chini gift rwmani khe satisfaction wngya, bwkha hamya. Bwkha hamrwi miya ta chwng khe. Chwng bwkha hamrwi rwmani borok Kaitor je gift rwkha, khoroksa khoroknwi, 100 jona, 200 jona, 500 jona ni bagwi abo. Chwng gift bwswk jora ri mama, motha o hamjak khe, taklai bisa khoroksa no ang bisi, bisi chwng aswk mano, he diba? Kaitor gift rwmani khe, Tabuk Motha o ang khoroksa borokno 2000 ri ton kha, 3000. Uff, ano pho mankha cha, mankha cha omo hwnai. Tei khoroksa bwkha bisingo saya phano ta. Khoroksa borokno ri rikha le. Tei khoroksa, uff, ano khe bai khe sa, tei phano tongkha ta. Hai diba? Mane amtwi hwnwi chini bwkha o chwng uansuk tongo ta. Kintu Elambago Kaitor gift rwmani khe khoroksa phano bwkha hamya tang, manya tang. Hwnkhe bebak borokno se bo gift rw hwnwi sao. Hwnkhe abo bahai khe sombhob abo? Kaitor bahai khe rwi man abo? Bebak borokno bahai khe gift rwnai bo? Bini sajla je o swngcharo rohormani bini sajlano. Abo tabuk nini oro Moi Thakur ni bagwi simi rohorna? Ha? Na Khumulwng area ni bagwi simi rohorna? Sara prithibi ni bebak borok ni bagwi se abo rohorna. Sabo o jaga o ang maya bini ar gift, bini hamjakma ang maya hwnwi kebo sai mano. Chwng borok mwnwi rwma hwnkhe limited area chikon so. Nukhung chikon so se. Kaitor rwmani khe sara prithibi ni bebak bororok khoroksa koriya twi khe khapang srangwi mana twi khe se borok hwnwi se bini gift hwnkhe. Hwnkhe aboni sai kotor to tongna. Abo hai sai, aboni slai kotor gift to tongna no. Bo hai rwi manai to tongna. Bo hai uansukmung rwi manai to tongna. Tonglak ble. Nang nukha Kaitorno karwi bebak borokno khapang srangwi mannai to tong. Raja hinwi ma bono. Chwng raja raja hinwi ma bono. Abo srapsa raja se. Hei diba, mokol bai nukmani simi se raja. Chini o Subrai Jisu le mol brum brum. Raja no swnamna se bo hwnkhe. Raja ni ha tongmano se bo se ha swnam hwnkhe. Bo se permanent raja hwnwi sao. Ang bagwi no bo satai rwma bo. Bo tamni saba? Jisu tamni sa? Borokni tongthai tongo, toksa toktwirokni bothop tongo, siyalni bo hakor tongo. Borokni sajla le bobna jaga se kwrwi hwnwi sao. Tar mane Jisu ekdom gorib sukha, he da? Raja rok se bo gorib ta. He khe uansugwi naikhe kha. Tani bo a kok sasa. Aboni bagwino Elambago samani tongo. Aswk Kaitorni sajla twtwi, Kaitor twtwi o swngcharo bo achainani swkang suru se. Kwrwngsa jaga phano jaga manliya. Chwng onek somoyo tabuk uansugwi nai naikhe keboni nukhungo goinai rogo, nok gandi rogo chwrai achai tongo oro bisingo. To tong jaga kwrwi khe nukha achai sidi bono, nukha sakeng sidi. Nok gandi jaga hamya rogo phano sidi hinwi hwnba. Jaga kaham o khe naituk lainai, ekdom susto khe bororokno aram khlainai, tonwi kaham khlainani uansuk lai. Kintu Jisuni bagwi uansuk. Oro thangkha bo achainani swkango thangwi doga bo. Oro thangkha bo oro doga buyo. Oro ya, oro ya, oro ya hinwi hinjak. Aro thangkha bo oro ya hino. Oro thangkha bo oro ya hino. Tongthai jaga se maliya hino. Last ekdom jora wngkha khe. Norok khina muchung norok sai mano le. Khina muchung sai mano. Gari o koile bo khiki bo. Hwnkhe bahai wngkha salsa ang norokno sare sare mwchanai khe. Tamo bai khe agi Khumulwng circle tongphuru Jangle o khe chwng thulaikha. Kaisa youth fellowship bai aphuru khe Kailasahar association ko aswk hapara kwrwi kho. A jaga youth fellowship o twlangwi nai aro koi team rok kaisa participate khai tongo. Hwnkhe chwngno ringkha hwnkhe chwng twlangwi thangkha. Hwnkhe sari phano mangso chalaikha, tainino mangso bara chai, mai chai gari kalaikha ta. Bohok dera jai khina muchung thangmani. Borok twi kwrwi, gari bathari, gari bathari. Abo thangkhano saimaliya ta lukha bikha sap charini. Hwnkhe mari ang bang tini sa. Jaga nungliya. Sa kennani jorang suka. Oro thangkha bo oro mana khaijak, oro thangkha bo oro mana khaijak, abo jorang suka lasi lasa sai de ba. Je mano boino jokono sakengwi mara. Abo wngna se nangnai. Wngya khe wngna se wngya abo. Wngna se nangnai hinwi sao. Chwng se uansugo. Chwng borok rok uansugwi nai khe Ageno thiti khlai tongo. Tamo Kaitor babo thiti khlai hinwi chwng man le. Hamjaknai kwrwi Kaitorno. Kaitorno Kaitor hwnwi bororok ringnai se kwrwi hinwi sao. Kaitorno Kaitor hwnwi surinai se kwrwi. Kaitorno borom khlainai kwrwi. Elembago chwngno saya diba, Kaitorno sob naituknai tongo. Naituknai khoroksa phano kwrwi. Katswi khoroksa phano ya hinwi sao. Ang bagwi jaga malaini bagwi a guairok nogo se sakhaini nogo. Borom kambo musuk ada charmani a gamla o se hinwi sao. Belai uanama sijak bwsa. A jaga chwrai achainai. Abo se Kaitor, abo se Isor hwnkhe. Borok rok uansukjano. Goino nogo achainai, o baki Kaitor hwnmani. Borok ma se uansukjano. Ang bagwino obo wngkha Kaitorni bini ultimate gift. Uanama sincha khe bororokno bo hamjagwi bini sajlano rohormani. Abo swngcharni mungsa manwi bai phano, mungsa samung bai phano amo tulona khlai maya hinwi sao. Khlai rwma norokno naikhe, a chwraini sakao chwng elembago naikhe wngkha chwng nugo. Tamo hwnwi sa ba a chwraini sakao? Ang obo kisa porisino, tini Christmas jagao. Aboni bagwi Subraiyung sakphangno norokno mari kaisa rwna, naidi bwrwi sikla khoroksa sakdiyari wngnai, tei bwsa chwla khoroksa baono. Bini mung Immanuel hwnwi pharjaknai. Bo hamyano khibiwi kahamno sai nawi manna bagwi dud bothona bai piya bwtwino charwno hwnwi sa elembago. Hwnkhe a kokrokno chwng uansugwi nainai khe hwnkhe belai khe uanama sincha hai kwbang sisa. O jaga tamo saba chwngno nainai di. Je chwrai achaino, a chwraino piya modhu bai dud bothona se charwjakno hwnwi sao. Hwnkhe aboni ortho elembago tamo, tamo hwnwi chwngno sa, chwng abono bujina nango. Chwng o jaga je nukmani hinkhe, piya modhu khe chwng kwtwi simi se chwng bujio. Piya modhu no kebo thokjakya kwrwi hai da. Norok khorok bwswk piya modhu rok chalai khe saimanya. Agi hinkhe kusumui modhu rok chwng bubu rok saimankha. Naitugwi buini watwi halap rok thangwi naituglaikha. Hwnkhe abo salai twi bai khe nugwi phatsa yapha tola tangwi khe bo hakor thena twi kho. Bwswk jani soi sai maya. Amtwi khe ma naituk lai khe. Hwnkhe naitugwi hakor choknwi aborok khe rwngtwi mwswk. Bwrwi da rwngya sai maya. Kusumui a oko khumbu bar tong hwnkhe abo biyang thang haikhe naitugwi tong hwnkhe bubuk chwng sai mano. Kucha romnai kucha sai mano hai khe. Chini khoroksa kucha romna kwrwng tong le. Bo khe bukhuk bai khungtwi se ahai ahai khe se lai tok nai khe rong kucha tamo sai mano bo. Aswk tamo khe ang khe bini loge loge bag twi khe 50 ta rom lai sa to bai no. Bo sai mano. Oro hai khe togwi nai khe no. Yang yang kisa kheto ha nai nai khe no. Oro kucha tong na hai khe biyang bukhuk tong na hai tok lai bo se. Rom mano bo. Plastic ni bag o tar bai kha kha to bwsang khai nai hata. Hwnkhe abo simi khaui jari hota. Gang bag twi drol suga rom ya no. Mane abo system tong ta. Hwnkhe piya norok nai nai di. Piya hinwi hwnmani emon jinis. Nini tamo hwnwi bono dustbin rok chwng saiman le, dustbin no piya thaya da. Aborjona khima jaga rogo, o botla rogo thangnai la. Piya kwbangma buini phol phokla phamani kosok rok. Amtwi jaga rogo piya kwbangma bini tongo, tamo naituk ya rok. Aroni kaham no twlang. Abono modhu khlai de. Hwnkhe ha sakani joto khum. A khumo joto piya phainai. Jotono a jaga baksa khe bothom thumya rok khe chaui simi twlang thang. Modhu twlang kha. Mane gisti khaya jak piya bo tongo. Buji kha da? Hwnkhe piya gisti khanai jak hwnkhe aroni modhu no kisa kisa twlangwi ne joto khumni twlangwi ne bothobo rungwi rio. Hwnkhe abo bwswk wngkha na mokol bai se nuknani dai nai amswk borok. Modhu rwkao. Chwng chaphuru simi se piya ka ba jekhano rakha khe, ba, modhu mankha le hini. Bwswk kosto khe thumkho na bo. Abono uansugwi da nai, koi din thum khna borok nai nai di. Phiya bwswk tor ba chikon chikon hwnkhe ba pantwi kolsa no se koi din ma rwkha khna bo nai nai. Phiya kai bwswk ma rwkha na nai nai di. Hwnkhe phiya bwla bwswk tor kha hwnkhe a jaga koiso jona phiya rwkhawi ne aro modu swnam khna. Chwng abono uansugwi da nai. Ha sakani joto khumni phiya to moduno no borok twlangwi a jaga o. Hwnkhe abo chinini misti swnamwi twima haiya. Abo wngkha energy gwnang hinwi sao. Bororokni dehano kaham khlai hinwi sao. Abo belai khe strong, kwrak. Rog sukbo hamo. Abo khe agi borok kuchugo tamo saka, "Modu chadi, modu," hinwi. "Modu bai tulsi bwlai phano kharwi di," hinwi. Hwnkhe asole abo medicine hinwi tongo, bithi hai. Belai kaham, pure. Abo borok swnamaya. Oroni kisa, oroni kisa twi phano abo natural. Hwnkhe nwng tabuk dudh no nai nai di. Dudh 10 liter no kasla phano kaham khe bebak no twi khe khamwi rani thangbai. Kebo a dudh losna sana je tormani a bwswk rok tei important tongnai. Bwswk rok tei kaham. Ang bagwi elembak o sao. Borokni bagwi dudh bothona bai phiya bwtwino charo. Hwnkhe tamo sa kho. Subrai Jisuni thani o abono elembak o sao, bono 100% God, 100% borok hinwi sao, 100% man. 100% borok, 100% Kaitor hinwi sao. Ang bagwi a Kaitorni thani phiya modu je twima hai, je abo sai energy ma hai, elembakni kokthai, Kaitorni kok, a Jisuni thani o energy rijak hinwi sao. Abo ahaino bazarni misti chamani norok misti no onek rokom tongo. Baksa misti 10 taka, 5 taka tongo, misti juksa 30 taka, 40 taka tongo. Nwng a misti no chai nai di. Kotor kheno chai mannai. Abo mano kwta hinwi mannai nw. Hwnkhe o kom dami khe tamo moida bai chini simi cha wng thang kwrwi. Abo chakha bohok bera kha. Misti khe chakha nw bera kha ta nw. Karon chini bwtwi bai moida se cha sio khe bo borok thokna sa. Soi se pure dudh ni misti khlaijak hwnkhe bukhuk borok khe norom wngwi dul salai kha hwnkhe bo. Mane thok ta, tonglok tonglok ni hai. Chwng Kalbai rogo ma chamani khe chini bwtwi bai moida se ma chao. Tai kisa kisa dudh bai hwnkhe powder dudh sa hwnkhe. Hwnkhe amswk hamya ta. Hwnkhe oro Jisu no samani hwnkhe a dudh bothona no se chana. Hwnkhe abono to tamo hwnkhe Kaitorni kok o dudh bothona no sai teibo kaham hinwi sao. Teibo kwrak. O misti ni slai phano teibo kaham. Ang bagwi chwrai phuruni simi no, Jisu achai phai phuruni simi no, chwrai phuruni simi phano, ekdom boyosko chakra rok phano bini kok no uttor rimani hinwi sao. Bini a kok wngkha belai khe gyan gwnangni kok hinwi sao. Abo waisa phano borok khwse khnaya kok, amtwi kok no se bo sao. Hwnkhe ba bui ba omo diyari se khna bo, nini jine be uanama sinchang sinai. Mane, o elembakni kok wngkha, abo bai se tulana khai hwnwi sao. Aswk kheno kwtwi, aswk kheno kothok, aswk kheno kwrak. Abono borok sai mana nang hwnwi sao. Kha saimani bagwino Christmas o tongthok kha, tai nino khe thangya. Christmas parani aram nangya. Sunya sunu sungya tongthok ya. Hinwi chwng hwnlai mano aboni karon tamo ba energy kwrwi. Kaham no bo ma sama chaya hwnkhe. O bazar ni kom dami o 7 taka no 10 taka phano na moida bai chini simi masa se wngkha. Bo bwswk thokma sai mana sa. Kaitorni kok wngkha charwrwk, thokrwrwk, torwrwk. Abo tei bo growth wngwi phai hinwi sa. Hwnkhe chwngba chini charwrwk misti hamya charwrwk hwnkhe peto khawi laso khe tamo chwrai rokno misti charwrwk hwnkhe peto khao. Jir khasinai, laso khe rwgma no sinai, hospital ma khlai sinai. Hwnkhe tamo hwnwi sinai, kirimi gwnang thang chwng. Chini borok rok bo Kaitorni kokno kaham khe ma chaya hwnkhe Christian bo hai phano kirimi khawi ne, motha phai ne, chema wi thangkha. Chwng abono saimaya. Ang bagwi a Kaitorno chwng sini khe, teibo encourage wngwi borokni develop side o se chwng thang. Abono chwng saimana nangkha. Hwnkhe a saimani bagwi motha growth wngya. Motha growth wngya mane motha toryani karon tamo. Karon tamo khe Kaitorno poito khlaiya khe borok bo saimaya. Nwng poito khlainai se, Aro thangwi bo ta phainani. Aro bai borok bo haino hai hinwi bwkha baijak tongo hwnkhe. Poito khlai rok bo non se nasik bo hwnkhe. Khona le Khristan se. Iko bo tha thangya. Abo tongna tha, olo nai. Aboni karon tamo? Nwng se jit khajak hwnkhe. Jit khajak poriya kwchajak hwnkhe, buino bahai khe nwng tornani sai ma sina sa. Hai diba? Ang bagwi Elambago sao, a dud bothona bai piya modu charma hai khe Elambani kok thana nwng sai mano. Jisu aswk khe nono hamjagwi nogo sulu sama achaiya, goina nogo achai phaiwi, tai horsani horono achaimani dino 690 kilometer himwi ma kha ta hinwi sao, kwchama jorao. Saboni bagwi? Nini bagwi. Jerusalem bai, Bethlehem bai, Egypt, 690 kilometer kao hinwi sao. Hwnkhe chwng Tripura bai Shillong bwswk sa? 300 hwnkhe 400 kilometer rok no. Hwnkhe oro se himwi thangwi tong. Norok oro ni kebo chong nabri him tabuk. Himya nabri. Khoroksa se himni ka himya nang logi ni chinai. He da? Oro ni khumlong him thang chini. Tini railway wngkha ang thangya. He da? 690 kilometer himo hwnkhe. Bwswk din bai sogwi sapta kaisa bai hinwi sao. Sabo wngchar khna. Bono wansuk borok, wansukya. Kaitor bono lead khai tio. Hwnkhe chwng oro koi kilometer phano obo? 750 kilometer. Khumulwng bai. Hide him. 1.5 kilometer boni himdi, 1 kilometer boni himdi asing borok. Tom tom tom, ei tom tom. Nini aji borok khe. Khumulwng nani asing tebo. Duk malini forest ni phainani tom tom kao. Bwswk chalna. 400 meter counter. 400 meter boni himli asing borok. Hwnkhe himliya mane hamjakma kom wngwi rwkha. Abono thokhe hamjakma pai rwkha. Hwnkhe tini koi kilometer mekhnoi no bisi aphano syndicate ni simi ayang no main building guri khe 2 kilometer kaum tini. 2 kilometer ba 3 kilometer kablamo, omo ma himbai bono. Jisuni bisingtwi simi se 3 kilometer himma laibai. Haino bektigoto wngwi khe himwi si maliya. Chini energy borok chwng tong sinai. Ang bagwi borok rok abono sai mana nang hinwi sa. Hwnkhe a Kaitor bini saka o se tamo saka, bini bangrani saka o se ha naikolkhani barja rijak sini hinwi sa. Hwnkhe chwng sara prithibino naisingwi nai nai khe hwnkhe chini borok Kaitorno twi nwng tumung poito ragwi maya hwnkhe swngcharno naisik khe nini bwkha uanama singcha hwnkhe amang se nangnai. Karon bui develop wngwi phaio, jaga jaga juddo nanglaio, jaga jaga seklaio, jaga jaga walailaio. Yang yang thangwi naikhe Tripura ni je obostha, yang bo wansa, yang bo wansa, yang bo hai, nini Tiprasa rok ba bwskango kaisa YouTube o nukma nukha na norok. Bini bari o, bini jaga o sidi phobwi rwui a doja rok nok tangnani wakhri kwlangma se malik no se phai bu phai bwthar khibi tongma le. Abo se borok borok kaisa case khlai rima nung khe, chwng aborok nai khe, chini Tiprasa nung khe haino chini ble. Kaitorno poito khlai di, Kaitorno suri di nwng, Kaitorni thani phai di. Nwng a bunai khoroksa tongma, aboni tai dojrano Kaitorni chini miya di ba. Borok buge bujakma se, mwtai khe phung kha, mwtai hamwi bai hai bekreng no. Ha? Mane omswk jaga khe kwlwkjak chini borok rok. Kwlwkjak, abono borok sai maya. Bui bai kaisa bo ustar jakma khakla bai borok se mwtai rw se wng khe ba. Abo jaga thang soi khe ba abo. Mane omswk no kwlwkjak ni bagwi borok rok no chini borok rok jesong khlai mano. Hwnkhe tabuk borok kirimani kaisa tamo ba kwbangma dopha rok abono uansukya. Kaitorno poito khlainai bai, Kaitorno poito khlaiya hwnwi bongni energy phero. Tei borokni naisikmung pherlai. Hwnkhe a naisikmungno se saimanya hwnkhe bahai khe nwng agongnai ba. Thani joto borok Kaitorno suri di, Kaitorno lob di, Kaitorno hambai rw di, Kaitor naima twi tong di, bo bahai twrwk twrwk develop wngya hwnkhe ba. Tabuk chwng nai nai di, Khumulwng area o sara Tripura ni bisingo bui je jaga phano chwng sai tong thung, gwnang khaba khe phano tong thung. Khumulwng area o je develop ma hai, sara Tripura o jana wngya. Khumulwng area tamo hwnkhe Kaitorni hamari mankha. Kaitorni chwngsacha nukjakha. Khumulwng area o tamo kwrwi tong tabuk. Oro kuno jaga jumi kaham kwrwi haina, hisab khaini khe. Na kemni rubber bagan borok tongo. Kwrwi le. Borok rok simani bagwi. Ahaino sadharon borok rok mwkhwtwng khali phano, mwkhwtwng khali phano puisa income khainani bagwi borok rok kwrwi kha. Hwnkhe tabuk nok nok lekha pora gwnang nainani. Hwnkhe biyani borok phai dera phai hwnkhe hachangni borok phainai nok cheno borok phai tang phaio. Yang bwsa drugs chanani phwrwngo, chuak nwnani phwrwngo. Karon para se hamya khe borok phai borok hamnai no. Hwnkhe sikok manjago. Podre pod wngwi nai o Khumulwngo manjak hwnwi aswk local ni borok khub kom. Phatarni borok rok phainai, haping phainai. Hwnkhe soisi Khumulwngo Khristan no prai 90% wngkha. Soisi Khumulwng area chini borok ni bisingo hwnkhe. Hwnkhe swkang rogo ba non Khristan no nukjakliya. Tak buini ang borok phaima bagwi Khumulwngo tamo phaikha, osa mwtai mang thangkha. Karon bo ayang para kayang borok bo kaina sinai. Yani khoroksa khoroknwi dol khatinai, murti puja khailainai, bangwi tongkha. Hwnkhe percentage o nainai khe soi soi Khumulwng area hwnkhe 90% kha tei Christian bangkha. Kami kami thangma di chini para ko kwswk kwrwi khe hinwi mano tei losno mano. Nwng tak Joydev no thangma di, Joydev no agi non Christian kwbang tak kwrwi khe. Jainogo thangma di kwrwi khe. Kwswk kwrwi khe para para guri nainai khe hwnkhe. Yango chini yango yang sukhe khe bai to hwnkhe Gagra kisa wngya kho, Gagra pa hinwi khe tongo. Tei tini aro borok baksa Christian wngkha tini rokno. Tei khub kom. Hwnkhe Wakhai Sodor rok thani aro non Christian nukjakliya. Borok Sodor thani kwswk kwrwi khe. Jaga jaga guri naidi kwswk kwrwi khe. Bijon do bo khub kom no non Christian. Hwnkhe area nainai khe hwnkhe 90% thang sokya. Hwnkhe abo hai sara Tripura no wngkha mani no tamo ba borok develop wngkha. Tamsa jora abono buini dophani borok wngkha. Khumulwng area o koi kilometer ka Jirania bai Charmani? 3 kilometer. 3 kilometer o dugan permanent kwrwi, nok permanent kwrwi, habwi oro horo tongma phaiya. Wanjwi rok. Hwnkhe abo belai uanajago. Buini teibo aswk kilometer bising bising se habwi nok tangwi dugan tongo. Borok tangwi maya. Oroni borok belai sentiment gwnang hwnwi ne Khumulwngni borok wanjwi rok jolijak. Sentiment gwnang. Mane Tiprasani bagwi borok belai tam tongo. Khumulwngo tak tak thang langkha hwnwi ne belai khe kirijak. Aswk oro nwng aswk gana, borok abono hwnko. Chwng tangwi aro khe habwi. Chwng dugan permanent khaimaya, nok thai khaimaya. Abo belai khe borok uanajak. Hwnkhe asole oroni borok kunu uansukno bo uansuk di bai. Oroni borok nijini ba niji se pailaiya. Hei diba school khulogo, chai khnai chai khayo, porne poribo. Hwnkhe jotono jani samui pailiyani bagwi tamo khe permanent dugan abo rwya. Hwnkhe chwng onek somoyo chini bisingo kok sarikha rok chwng ma tongo, hei diba. Moni bagwi phaidi, a Jisu wngkha bo tamo saba. Nini dophano, nini nukhungno nwng tisanani bagwi nono a simung rwnai hwnwi sa. Hwnkhe chini dophano, chini nukhungno nwng tumung hamjagwi tisana rwngya hwnkhe bahai khe nwng develop wngna sa maya. A bagwino o Jisu wngkha bini thani obotwi jinis kwrwi hwnmani abo kwrwi hwnwi sao. Norok sadi, tamo yang sa tini chwng khnakha. Chini takhuk Biswrai, tak borok bukhukni chakri. He diba? Ha? O wari dihani borok khe chakri maya amtwi diba? Manai bole. Pori khe chesta khlai khe jekhono jaga mannai. Age chwng phekro chikon chikon nugwi mani. Hwnkhe thaichimo ko chini Dikon Sekhor bo salakha, class 7 ni simi cashier wngmani hwnwi nai. Hwnkhe onek somoi age aphuru ko motha kena aphuru ko ma khaidi. Chwrai chwrai nuklai mani. Hwnkhe tabuk nukhung khai bwsa bwtwini malik wngkha bwle. Je kono jagao Kaitorno nwng suri di, bo a jaga poriborton se khlainai hinwi. A poriborton biyangtwi phai, abo Kaitorni bisingtwi simi se abo sombhob. Ang bagwi chwng prai somoino ma sano. Chwng tabuk Khumulwng Baptist Association khalaimani Chwng onek somoi borok abono confuse wngwi hamya uansuk lai. Block kaklaimani. Agi chini Radhapur kaisa ponchayat tongo. Tabuk chini Radhapur kaisa no ang susu bai saji mane charta dano pasta ponchayat. Ka pasta chairman wngkha bwle. Pasta chairman hwnkhe ko ponchayat hwnkhe. Hwnkhe kwbangma aro committee phaikha. Kwbangma borok phaikha di mano. Khe Khumulwng area o kaisa association khulok lai khe bahai khe. Chwng yak yak part wng naising. Abo Jisu bai kagwi thangmani part ya. Mane agi bo sara Tripura o puila chengphuru tinta association no chenglai. Tinta ni tabuk 19 ta kakha. Khe chenglai phuru amtwi se chengule. Abo to joli laimani kok ya. Christian ni yangmani kok ya ta. Yang Khumulwng area o belai khe borok population bangkha. Circle meeting o bo, youth policy bo borok achugwi mara liya hwnkhe chwng yang part wngma sing kaisa bo chini association kotor kaisa khalai se. Abo bai kheno sante sante 19 ta kar bai. Hwnkhe atwi khalaima se omo Kaitorni sukung ya ta, nini borok prochar khlai. Hwnkhe ang bagwi no kunu kunu motha rogo oro bo tini part wng lai kha. Tei diba? Hwnkhe abo asole borok siya rok, bujiya rok se part wng. Chwng to borokno kagwi thangdi ang tei ya. Welcome chwng khlai tongo sob somoi. Tamo khe association Khumulwng khe tamo nai sa. Ang bagwi no tabuk hwnkhe borok kirijak lai. Tabuk chwng welcome khai tongo phaidi. Norok duita motha ta thang khe nini jai jai mung motha khe phaidi association tong phaidi. Ang khai tabuk hwnkhe borok bahai kirijak hwnkhe. GS hwnkhe abo chini ani classmate borok. Poriman kaisa borok hwnkha. Ta tabuk chini dao ko songro. Nini aro joto se nijini borok hwnkhe chwng Debbarma bai hwnkhe agi training khai phuru chini college kaisa porilaimani. Tabuk a second secretary. Hwnkhe chwngno thwikha KB rok, ebong pastor rok thwikha, ne hai rok wnglai twi ne. Hwnkhe o borok rok tabuk nini ani chini bagwi jotono kahamno ang da kaham hinwi sana nangya. Nong bising kaham tongkhe tabuk Methu phano kaham wngkha, Bisrai phano kaham wngkha. Ang Bisrai, ang borok kaham hinwi sana nangba. Mothani borok pal borok sana, Bisrai ni borok kaham. Tei KB ni o Khumulwng Baptist Association o oroni borok da chwng kaham hinwi sana nangba. Buisi sana. Hwnkhe tabuk nwng GS rokno domok somok rwi tongwi bai khe hai wngkha. Nwng kaham no nukha. Tei agenda narwk manliya bo. 30 tarik molni bisingo jesa khe phano abo bondo khainai hinwi ne TBC thangwi deputation rwi lekha mana khe lekha abo khe narwk manliya. Hwnkhe ang bagwi chini Khumulwng Baptist Association borok kung chukna bo kok kwrwi, kok kotor sana bo kok kwrwi. Tamo khe koni ne khe Jisu se goina nogo ma achaio hwnkhe chini naharmung bo tamo joto parao no Kaitor no manbai thung, Khristan wng thung, sara Tripura ni borok rok mwthangjak thung, chini borok rok chini dopha no sini thung. Abo simi chwng tabuk sara Tripura prochar khai tongmani chwng. Chwng thango. Jaga jaga chini borok sokya tongkha ba. Sunamura motha tisanai sabo ba, Sabroom motha tisanai sabo ba, chwng mang nai, abo kok kotor ya. Jaga jaga sara Tripura thangwi Roisabari bo tabuk tisajak. Nini yango Korbo phone thangwi. Chwng obo tabuk KB khawang tiya. Agi Khumulwng circle assembly tongphuru bo. Abo chwngno thangkhogo. Sara Tripura o jotoni khlai khuknai hwnkhe Khumulwng circle no khlai khugo. Abo khe 100% guarantee rinai chwng kok kotor sai mano. Karon kwbangma association no chwng cover khlai agi bo. Hwnkhe buya abono chajak ya wngkha. Khe tabuk chwng a samung khlai tongkha. Hwnkhe abo to Sabroom borokno ang kwbagwi tiphainani ani rangno ang nanani bagwi mwthangjak thung. Abo se. Khe Jisuni naharmani tamo? Bo Kaitor ble, bo joto borokno swnamani bagwi joto borokno khapang srangwi Kaitorno Kaitor hwnwi sini manthung. Denomination bono mwthangba? Association mwthangna manba? Nini central bo mwthang maya, sodonor mwthang maya. Sab mwthangnai je borok poito khlai Jisuno yachaknai, bo se mwthangnai. Kunu association mwthangna manba? Mwthang Khumulwng association phaikha. Borokno mwthangna nangtwi. Poito khlaina nangnai nini Jisuno. Je kunu jaga tongdi, abo se a Kaitor bosong. Hwnkhe abono elama sama hwnkhe, piya modu bai a dudh ni kok sama hwnkhe, Kaitorni kok hai wngkha piya modu hai hwnwi sa. Abo dudh bothona hai hwnwi sa. Nwng charwrwk, thokrwrwk, nini energy barirwk, joto nini sakni rok sok, abo komiwi thanai hwnwi sa. Hwnkhe elamani kokthai nini thani kupulung khe tongkha. Hwnkhe abo se chwngno o Christmas ni dino Kaitor chwngno gift rw hwnwi sa. Hwnkhe a gift, chwng onek somoyo Christmas asole Kaitor chwngno je gift rwkha bini sajlano, tei se phiroknai ya bwle. Na, na, kebo ni thani o rwkha khe, chwng bo borok rok gift rwna nango. Bagana gift. Hwnkhe nini thani tamo nono gift rwdi sa Kaitor no? Nono Kaitor tamo gift rwdi sa? Bo nini bagwi phaikha, thwikha, phobjakha, thangwi bachakha, a kokno tei khoroksa borokno nwng rwdi hwnwi sa. A gift tumung nwng rwya khe, Kaitor aboni simi nono hisab khainai hwnwi sa. Nwng rwda rikha. Kaitor nono magna rwkha, nwng bo magna no rwdi hwnwi sa. Karon kwthangni samung khe extension nangnai, bini barina nangnai. Hwnkhe nwng ang chwng jotono kwthang, tini oro chwng bwswk nukha, 100, 150. 100, 150 ni khali tei 100, 150 bari kha hwnkha khe, aphuru se barima saiman bwle, he diba? Komi kha hwnkha khe, decrease wngkha hwnkhe, abo khe Kaitorni hamari o khopjak ya hwnwi. Hwnkhe decrease buphuru bo ang sakha bwle, soi soi misti chayawi ne kirmi khana je misti ma chakhe nwng petwa khanai. Kaitorni kokno nwng rwchapmung samung simi hamjakha. Asol bini kokthaino bujiwi bono sune nango. Ang bini bisingtwi no mwthang rw nwng abo saimaya. Ang bagwino Christmas o simi chwng Kerala o phai mwsalaio. Tongthoklaio. Christmas pan khani o phai. Tongthokliya hinwi chwng girja phaiya. Bini thani a kaham, a hamjakmung abo tongkha khe sara bosor se nini thani Christmas. Sara bosor se nini thani New Year nini bisi kwtal ni ma tongnai. Abo se a energy nini thani tongthok hinwi se Kaitor bini sajla saka bagra o baja rwui bebak borok a kokno saima hinwi se borok hinwi se. Hwnkhe abono chwng joto uansuk tei tongo. Ani daitw tamo tong, nini daitw tamo tong. Hwnkhe chwng tini aswk kwchangmani, tini bahaino koyekjona boyosko twi bisingo hano waisa nangkhe ras raksa totomjakha. Hwnkhe aphuru ma samani. Kaitor bini khao kok sai tongba khe kwchang sima kwchang ya hinwi sa. Chwng le kuchumjak se. Ha? Bole ri khugwi se twi ha kwchang sima ta kwchang ya hinwi. Kaitor bono twi bini tongo. Hwnkhe abo kwchang kwchang ya hinwi tongo. Onek kisu, onek jaga amtwi ghotona tongo. Hwnkhe abo bagwi phaidi. Tabuk nwng ang chwngbo. Jesa doni rokmani seno phano tongdi, jesa jaga phano tongdi, jekono church o tongdi, Kaitor ano chongkha, a chongjakno ang fulfill khaina. Tamo hwnkhe tai khoroksa borokno khali Christmas ni swkang tai khoroksano jesa khai phano, bondhu khai phano, mare khai phano, dono dada khai phano, jekono khai phano, bahai khe bono Kaitorni thani tubui bono ang mwthangwi mannai. A challenge se chwng uansukna nangkha nang. Hwnkhe chwng khai ulta se wngkha. Bahai khe ari wngma, bo bai ang thuma asimo chwng khai. Hwnkhe abo bagwino noksa nok ari chwng thani malai man karon khe bahai khe ari wngma se nai hwnkhe bahai khe chwng kwthai mano. Abo bagwi chini bwskango teibo romni chini KBA khatani o chini kwbangma borok tabuk o bakha saimaya ni bagwi chwng tabuk welcome khai tongo. Kwbangma mothani 10 jona, 20 jona, 30 jona hinwi kiphilwi tongo. Bwskango Khumulwng circle SNB hinwi tongnani khub asa kom. Mane phaima sakha phai tong ta, tal sok jora thangya ko. Phaima sakha phai tongo, phaima sakha phai tongo. Hwnkhe borokni bisingo tamo hwnwi kok hamya bai swrwngmani bagwi abo tai kwchaliya tongo. Karon tangwi hwnkhe twi kutungo a bathakya nokra phaiya. Twi kutungo a tai bathakya. Khakchangma mana nango, tongthokma mana nango. Hwnkhe ang bagwi kaisa norokno sakheno. Thanai borok kok manlaimani hwnkhe mai munwi rana se nai tongkha. O mai nwng sogwi thangdi. Nwng derai thangdi hinwi nai suri rema norok. Bwrwi khoroksa hai khe jolijagwi sakha. Mai munwi si tongkha hwnkhe bono bahai khe tamo deni suri sini hino. Abo kunu Khristian khai da. Ang norok bai tong manliya hinwi nai nokhorwi phikha a dolni. Hwnkhe KBR o soitan bai twijak borok dera thung hinwi se suri di po hwnkhe ang le maya norok je phano tong se. Hwnkhe chwng waisa phano hwnda hwnba borok assembly phano khai tong je phano Kaitor borok no twi dul di. A jaga tongwi phano mwthangjak thung soi soi Kaitor no sini man thung. Abo se chini ha tong Kaitor. Chini phai yang twi ya. Je jaga phano tongdi, je kono denomination. Aro tongwi Kaitorno poito khlai nwng mwthangjak. Abo se chini ha. Chini oro phaikhe mwthangjak na twi. Ang bagwi phaidi chwng a uansukmung hamya rok. Bujima bejla rok. Ang twi wngyawi nwng ang chwng bwskang bisio target nahadi. Bahai khe ang Kaitorni kok haino tei khoroksano rwinai. Sorgo rajyo jokhon chwngno thang tongo ang prize manwi mannai. Prize bobo saida man. Nwng poito khlai kwchak tong, kwchai tongmani abo ya prize. Khoroksa, khorokbwswk borokno nwng Kaitorni kokthai sawi Kaitorni thani twiphikhe abo se prize. Ela babo. Nwng kwchai tong hamya. Ang le Khristan kunja phano nwng nwngya sak chaya ang him tongo hwnwi ang prize kwrwi. Abo khe prize less. Bahai khe khoroksa borokno twi phimanai, abo khe lekha jakha nwng, hisab khaijakha, bini bagwi prize. Kwchwng competition khai phuru prize maya hwnkhe to tongthokba, tongthokya ble. Bono kolom koksa santra rwkha, hai bwkha khakchangya. Pass wngwi prize mana nangkha. Hei, Khristian rokni prize khe tamo? Khoroksa borokno phano nini jibono Kaitorni kok sawi bono mwthangjakmani lama twi phai. Abono se count khainai. Abono se meeting no aswk. He diba, nwng tabuk ang kok sana rwngya khe tai khoroksa phano sawi tlangnai. Nwng jogajog khaidi ta, nwng communication nai ma ble. Tai khoroksa kok sana kwrwngno Kaitorni kok sana twi phai. Abo nwng samung tango. He diba, amtwi khe Kaitorni kok phaino encourage khlainai bono, extension khlainai bari. Abo se Jisuni naharmani hwnkhe. Chwngno ahai nathugwi nwng poito khlai tongna abo ya. Ang bai phaidi, chwng aswk lok yawi ne chini rally tongma ba. Tos leri thangkha. Chwng jotono a uansukmung naharwi nai chini bwkhano kwthang tongsak, Kaitor bai chwng tongwi a samungno bahai khlai mannai. Abono chwng uansukma bai khe Kaitor thani chwng yapharwi chini samungno chwng bwskang bosong bagwi chengnai. Kaitor aswk se thung, Kaitor bini kokthai kisa uansuknai bisingtwi chwng oro thani jotoni sakano Kaitor chwngno kwtal khe hamari kha thung. Ang hai khe jorano chini thani.